E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contìn zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Bundì fruts, vuê us puarti cun me tal cjanâl di Racolane, che al è famôs pes sôs stredis pissandis. Sì, e la peraule e fâs un pôc ridi, ma no son nuie altri che i salts de aghe dai riui che a vegnin jù des monts. Prin di dut us puarti a viodi la Pissande di Repepeit. Al è pardabon un puest magjic. Pensait che par rivâ li si passe suntun puint de ete romane. In plui, te stagjon cjalde al è plen di paveis coloradis. Al è come jentrâ intune conte di fadis. Vie pal Invier, se al è avonde frêt, la Pissande si glace. A son ancje sportîfs che le scjalin, ma bisugne jessi une vore esperts e prudents. Al è come jentrâ tal cjistiel de regjine de nêf. Une altre pissande une vore cognossude e je chê di Cjadremac. E je particolâr parcè che il salt di aghe al è dividût in doi. A mieze strade la aghe si ferme a polsâ intune vascje naturâl e po e fâs un altri salt. Mi vignarès cuasi voie di fâ une nadade ta cheste aghe lusinte. Ma e je glaçade ancje di Istât. Brrr. Par ultin, us meni a viodi il Fontanon di Goriude, la pissande plui fuarte dal Friûl. Di dulà derivial chest non cussì particolâr? Un moment di pazience e us conti dut. Oh, Marie Sante, e tu, cui sêstu? Bundì, Desirée. Jo o soi Viole e o soi une guriute. Âstu mai sintût a fevelâ di nô? O ai let che voaltris o sês i aiutants dal Orcul Goriude, ma o crodevi che e fos dome une liende. Goriude al jere il nestri sorestant. Al viveve daûr dal fontanon e nus obleave a fâ dispiets ae int dal cjanâl e a fâ rumôr vie pe gnot. Nô o varessin vût miôr durmî, ma lui nol sintive reson. Mi displâs, nol à di jessi stât facil. Però tu âs dite che al jere il vuestri sorestant. Cumò nol è plui chi, vere? Esat. Al è scjampât tant timp fa. Un abitant dal paîs i à trat cu la sclope cjariade a polvar benedet. Robis di no crodi. Cussì cumò voaltris o sês libars di vivi cemût che o volês. E ce fasêso di precîs? O sin deventâts i vuardians dal bosc. O judìn lis bestiis che si fasin mâl e o stin atents che la int e rispieti la nature. Straordenari! Cussì, cuant che o vignìn tal bosc, o sin i vuestris ospits. Esat. Sint, cumò mi tocje saludâti. O ai di lâ a judâ un cjavrûl che si è stuart une talpe. Maman! Maman! Fasìn un zûc. Bundì fruts, o soi propit contente di podê zuiâ cun voaltris. Desirée e à visitât par prime la Pissande di Repepeit, che e je cognossude pes paveis. Mi judaiso a contâlis? Tropis sono chês verdis? Brâfs! Chês verdis a son propit trê. E chês colôr di rose? Chês, invezit, a son cuatri. Ben fate! Cualchi dì indaûr, Desirée e à puartât un regâl ae sô amie Viole, la guriute, une biele scjate di dolçuts. Contìn i muffin cu lis gotis di cjocolate. Cheste volte us doi 8 seconts. Brâfs chei fruts! I muffin cu lis gotis di cjocolate a son cinc. Cumò provìn a viodi tropis che a son lis caramelis cu la cjarte a riis. Sì, a son propit sîs. A contâ no us bat nissun. Mandi fruts! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Blu. Test e ilustrazions di Zaira Pittini, publicât de Citât di Glemone. Cheste cjamese no à plui un boton. Vierç il prin scansel di chel comò alì e cjolimi par plasê un rochel di fîl blu e un boton dal stes colôr, mi à dit la none. Sigûr, i rispuint. Pardiane! Si sta pôc a dî blu culì, ma trops sono? Chest blu perlin? O forsit chest blu celest? E se invezit la none e pensave a un blu turchês? Salacor e voleve propit chel blu imbroion là. Sì, chel che si lu confont simpri cul neri. O forsit magari dentri di se e pensave a chê tonalitât ninine di blu che al à il Ricuarditi di me. O salacor a chê schirie preziose di blu che ai rês antîcs ur plaseve une vore par fâsi biei. Po dopo e je dute la palete di colôr blu che e sa di vacance e di maravee. Se no chê dai blu preferide dai braurins. Sacrabolt! Al è ancje un blu imprevist e strani che si môf parsore dal savalon sul fonts dal mâr. A cui che al fâs lis robis cun impegn e precision, cui sa parcè, i plasin tant i blu un pôc smamîts. Joi, al è ancje il blu che o vin te anime e tal cûr, parcè che al rapresente za di agnorums un cîl amì, dulà che al svole alt il simbul di un popul antîc. Dopo al è chel blu graciôs che al sa di incjant e che ducj dentri di nô o volaressin vê tant. Visìnsi ancje di chel blu unic che al vûl une concentrazion particolâr. Se o domandi al nono cuâl che al è il blu che i plâs di plui, dal sigûr mi disarà il blu dal sulfât, nancje discori. Cualchi volte il blu al è ancje un saurît puçon. Dilunc de storie e tes culturis, di soreli jevât a soreli a mont, un blu rafinât al pâr che ducj lu vedin doprât. Cuntune facilitât incomprensibile si rindisi simpri devant di chel blu che al sa di misteri. Il blu sielzût di cui che nol à pôre di dâ di maravee al è propit chel che mi indalegre di plui l'umôr. Su lis rivis di paîs lontans al è un blu luminessent che al pues someâ magjie, ma che invezit al è sience che i esperts a clamin bioluminessence. Al è pardabon un regâl pai voi, un blu che al gjave il flât, chel doprât pal cîl stelât piturât di Giotto. Al somearès une sbeleade ae lôr pene, ma al rilasse il blu dal vâs di cualchi plante che lis lidrîs a son obleadis a stâ li dentri strentis strentis. Al ricuarde la frenesie familiâr, chel blu che o viodìn di prime buinore. Ai, ce mâl, ce dolôr! Il blu volubil di une inçopedade al à propit chest colôr. Esistial il colôr par un gust? Cui sa po? Par me al sarès di sigûr il blu scûr che e à la cernicule cjapade sù tal bosc. Pai grancj artiscj il blu al è une emozion, al è un moment, une vision, une creazion di condividi cun convinzion. Al è birbant, salvadi, straneôs e inzegnôs, il blu de parussule, ma cui puedial pardabon confermâlu? Dome cui che al è pazient intal cjalâ o cui che al à un zardin ospitâl. Tal mont de mode a son cierts blu che no si rive propit a fâ di mancul, parcè che a agns gloriôs al pâr di tornâ. Un respîr profont, un salt coragjôs e il blu cetant fresc al è tor ator. E la biele gnove di une opare straordinarie, di un miracul, di une altre aventure, a pene nassude, cul blu e je anunziade. Ma forsit il blu plui dolç tra chei che o podìn ricuardâ al è l'amôr che dome la mame cun chel nus sa figotâ. Mandi Vighi, puedio fevelâti un moment in confidence intant che Daria nus prepare il tè? Graciis. Tu âs di savê che vuê o ai cognossût une guriute une vore simpatiche. Âstu mai sintût a fevelâ di lôr? Pardabon, par me e jere la prime volte. Prime no jeri nancje convinte che a esistessin. Ah, le ai viodude dome parcè che jê e à volût mostrâsi? Sì, ma ise vere che voaltris gjats o podês simpri viodi guriuts, orcui e dutis chestis creaturis? Magari a 'nd è un propit chi. Cemût, tu puedis viodiju, ma in câs tu scuegnis mantignî il segret. Jo lu ai simpri dit che voaltris gjats o sês magjics. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan.